Itinagan ti Ama. Napalabas. Insayang kat da Hepe Salvador ti ganuat da kontra kadagiti pusher ket nagbaligi dagitoy anang kumpiskar kadagiti nagsangpet at droga. Iti sa Balya Bangir, nakapungtot ti kontak ni Don Leon, apaman anaamuan daytoy ti pan nakakumpiskar dagiti droga ken pan nakapapatay ti sumagmamano at tao na. Kinid daw nga rod ni Don Leon ti panagsinarak da adwa. Kabayatan na, napan ni Mayora Chona Rugante, iti ayan ni Hepe Salvador. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Anya tinapasamak, Hepe. Nakaawatak ititip nga dagsangpet at droga, Mayora. Iso asinaganaan mi. Kadayjay, saan kami matanapay? Hepe, Na-recover mi dagiti droga. Ken adda napapatay mi atalo a pushe. Gapoy tinapasamak ng enkwentro. naamuak nga damat na sugatan na pulis mo. Jack ilibak dayta, Mayora. Ngem nasayaatan ti kasasaad na ita. Good. Ita, kayat ko adumngag ka na imbag iti ibagakken ka, Hepe. Kat kayat ko nga agtungpal ka kanyak, tapno nasayaat ka. Mayora, Nakaron ti mapaspasamak ditoy. Iso ano mabalit, kayat ko nga aggibusan ti amin a kinadakas a mapaspasamak. nakasagana kami ngagtungpal iti kayat mo, Mayora Rogante. Nasayaat no kasta. Alangarod, dumngag ka na imbag, taibagakkan ka no anya ti plano. Nasyakla kumamay sa mo. Sana ka pabor, iti daytayapan nakisinarak yu, iti kontak yu. Bogi. Kalkalpas lang ti enkwentro mo. At napapatay kadag iti tao na. Nakumpiskar pa iti epektos. Ang mga ano niya ti pampanunutin, nga ramidin na ijay. Anya. Unyag pa isuan niya. Ngem, ang mga no nakarkaron niya agatap tayo jay. No sana matuloy ti impagag apa nagsinarap mi. Ituloy tayo amo. Apay kit dinasahan. Ngem saan kayo nagpakita? Siyaklayan ti makisinarakan ko na. Bogi. Kasta ti kasayatan nga ramiden tayo, amo. Siguraduan tayo, ti talga diyo. Maburbur anak, Mendez. Anya? Ngam, apay, Chief? Jack nga minam mo, no anya ti kayat apagparangan ni Mayora. Apay ngamin, Chief. Mamam tumatlaeng. Anya? Ngam no ita. Bayam asak pay laeng ti makaam mo iti amin. Ada akon dito'y munisipyo, Leon. Limagas ka kadigi presento. One, Kat, ano tinagsarita nyo kini Hepe? kas iti kayat mo ang mapasamak. Imbagakkan kwa na nga uray sa andan nga asikaswan ti may papan iti napasamak iti balay. Imbagak na unaan da asulbaran ti may papan iti agraira a kinadakas dito'y San Bartolome. Nasayaat no kasta. Kinapudno na, Leon. Uray siyak. Matikti kawak mo't iti amin nga ipapaaramid mo kanyak ita. Saan ko amasirok no anya talaga ti kayat mo ang mapasamak? Basta tong palam ti amin na bilin ko ken kacho na. Di naksukiran. Uwan, Leon. Matumpal. Uray ni Padre Simon, maladladingitan mo, gapo iti mapaspasamak dito'y lugar may. Kat mariknak ti marikrik na na. Uray mo't ngamin asino talagang agdanag. Malaksid laeng ang dagiti adda ti pakainaigan na kadagiti mapaspasamak. Ay,
Kaasi nga rod da hepe amangan anop kadagiti kriminal. Di pakas daawak. Apay akas laad damang but-buteng iti pamilya dagiti amok. Ken asino nga tajay lalaki ang nakita ni Monica? Asimrek dito'y mansyon da. Manipod dito'y ayan ko. Makitag ti panagsarita ti kontak ko. Kastametten kinipogi. Talaga pilibak ti ni Pogi. Amo na tararamidan na. Husto jay kunana. Asana rumbeng asyak mismo ti makisarita ita iti kontak ko. Ta sigurado anapudot pala ti ulo na gapoy tinapasamak. Isungag paliwak lang ditoy. Uray amalpas ti saritanda. Kinapudlo ni Mayora. Ultimo da hepe kandagiti pulis na. Mariribukan da pailang kadagiti mapaspasamak. Naimbagarad. Tano kumpiskar dati simbangpet a droga. Tano saan? Kasimot dagiti agbali na biktima. Padre, Talaga ti maiparik nga agas ti ramot ti amin a kinadakas dito'y lubong, Mayora. ha? Sana mailibak da ita, Mayora Rogante. Taures sa dino a lugar. Basta nagraira ti droga. Sigurado nga ado ti mapasamak a krimen. Husto kayo, Padre. Isosapay la kuma, taawanan ti agsangpot pay a droga ditoy. Anya jay kunam, Mayora? Ha? Akwa? Husto met, saan ka di, Padre? Sapay la kuma taawanan ti agsangpot pay a droga ditoy. Saan kuman a makadanon pay ditoy ti droga? Tapno agulimot matan to'y lugar mi. Sa dino ka diti papananta, Chief? Jak matam mo, atong. Anya? Kaya rigan tangarod tiwalang ita, Chief. Awan masnop a papananta. Agpaspasarak talang. Barang makasalaw tayo iti impormasyon. Wano anyaman na makatulong iti kaso anas ka nasulbaran tayo. Anya ka dagiti kaso nga igam tayo, Chief? Jaka mo. Basta tilangan mo. Nasken nga damaduktalan ta. Iso ama ka mo ditan no anya ti mapasamak. Basta grondata. Tabarang laan no adda masalaw ta nga impormasyon. Sana saya ti saritaan mi ti kontak niyo, amo. Talaga nga datap mo, aposibla di Noble Cross tayo. Pogi. Inka gumakon ti nagpalawag kang kuwana. Kinunana mamati kadakiting bagag. Nadlawlat na ngagduwa-duwa. Awanan pa intumad tay Chaya Salvador. Amo, hindi pa ilang aming ibagbagak ka na kayo. Likita rin tayo, hindi siya polis. Saan pa'y Pogi? At dangamin ti kayat ko adoktalin kan kuana. Kat day tatimang laplapad kanya. Tapno palikidar ko ni Jefe Salvador. Nay, adda nagsardeng alugan iti bataw. Ay, agbusbusinan. Ni Ma'am Chuna. Isugayam ti simang pag. Ay, kartingak amapan ilukat tigay. Mabiit lang, Ma'am. Sige, Ma'am. Isarak yun, tilugan niyaw. Pinapudno na Simon. Jak amo no sa dino ti papanan mi. Iso nga ito'y nadlaw ko nga asidag kami dito simbahan. Imbaga kini Mendez a dumagas kami dito'y. Amo ka matiktikaw ka matmerding. Iti kinaado ti kaso anas ka nasulbaran nyo. Talaga maburido kalakit di. Ti pakas daawak.
kinasaritanak ni Mayor Arrogante. Anya ti kayat mo sawan. Kunana nga uray saan mi kano nga ikan prioridad ti may papan itinapasama kadakwada. Anya. Ti kano i-prioridad mi, ket ti may papan itinaduma-duma akaso nga iggam mi. Saan mi kano napanunutan ti may papan itinapasama kadakwada? Kinapudno na, dandani nagsinarunutalaan na si Mangpet. Kasta ka di. Wan, nagawid akmatla dagos, apaman analpas ko dagiti nasikaso kiti munisipyo. Anya ti ko na ni Hepe tinagsaritaan nyo. Madlaw anas daaw idi imbaga, adinan pampanunutan ti maipapan kadagiti napasamak kada tayo. Kasta ka di. Wan, Leon, katamkak nga mga no nakarkaron nga agatap dayjay. Anya ka kadityo na. Imparamid ko kankanday jay. Tapno nakarkaro amay tayo iti atap ni Hepe. Iso nga agtalag ka kanyak. Amok no anyatar aramidan. Apay nga awan matandag iti pulis nga agbambantay iti asidang. Wan, awanan ti mobil da iti asidag. Amangan nutilaang mobil ti awan. Addalaang dita dagiti pulis. Na, apay ngay. Jakmet ida makita. Ay, sos. Apay ngay ngawandan. Ay na, ang mga nuadadakas ang mapasamak no kasta nga awan dagiti pulis iti asidaw. Amom, Chief. Bilibak mo't ka ni Padre Simon, P1 Mendez. Madlaw nga minasan na basta-basta ni Padre. Natured, kun madlaw apalaban mat. Apay anak ko nam ti kasta. Malagip ko nga min idad na nakamagda dito asidag ti simbahan. Diyan ngay nagpakamatay ijay presinto. Ha? Sigun kadagiti kakadwata nga adda idi ditoy. Ni Padre tinakatengal kun nakakamag iti dayja a lalaki. P1 Mendez. Saan aga po tamay sa apadi ni Simon ket dinan kabaalan na salakniban ti bagina. Amo ni Simon na napaggad ti pan nakaidistino na dito'y San Bartolome. Iso apatsak as sinaganaan na ti amin, sakbay nga imay dito'y. Saan kami ngagbayag, Simon? Ituloy mi kini P1 Mendez de Gronda. Barang no adda masalaw mi nga impormasyon. Aganad kayo kanayon narding. Sika na mismo tinang ipaga. Asaan asinsinan dagiti kabusoryo. Agyaman ak, Simon. No kasapulam ti pamagbaga, adak lang dito simbahan. Kararag ti kasapulak para iti amin nga operasyon mi, Simon. Amom dayta. Di kagdanag narding. Kanayon nga iraman kayo, iti kararag ko. Amok kaburibura, ma'am. Yung pasensyakan no agdamagaken ka. Anya dayta ising. Kwa, ma'am. Apay ngay nga awanan dagiti pulis iti asidag tayaw. Iso ti kayat ni Leon. Ha? Dayta ti agpayso ising. Ni Leon ti akin nakam no apay nga awanan dagiti pulis iti asidag. Apay ngay, ma'am. Anya agapaw. Ti kayat ni Leon. Unaan dagiti pulis asulbaran dagiti daduma aparikot dito San Bartolome. Kat saan dan nga ipangpangruna ti maipapan iti napasamak kada tayo. Dito ito pailang P1 Mendez. Amang ano dito'y sentro kit diti pakasalawan tayo iti kasapulan ta nga impormasyon. Sapay la ko matadang agpay sumot ti maduktalan ta, Chief. Amang ano ko na indagiti umili, nga awan mo't ti mararamidan tayo. Dahit ang arot ket, nakababa ino kasta. Sa bagay, amang ano dalang iti aglawlaw, dagiti kabuso. Iso nga rod asaan ta arumbang agsarteng. Naskan nga agtignay tayo latta, Mendez. Saan tayo amapukawan iti namnama? Datayo apan nakabagi ti linteg. Datayo ti rumbang nga agbaligi.
kontra iti kinadakes. Chief, Amok asana basta-basta dagiti kabusok tayo. Anya day jay! Anya tinanggag da Hepe Salvador agimloong. Gagayem di liwayan na dinggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Itinagan ti Ama! Napalabas. Kinasarita ni Mayora Chona Rugante ni Hepe Salvador, ket may sa abanag ti imbilin na iti Hepe ti Pulisya. Nasdao ti Hepe iti kayat a mapasamak ti Mayora, ngem inkarina ti panagtungpal na. Iti sa bali a bangir, nagdanag da isin ken Monica, iti nakita da nga awanen dagiti pulis nga agbambantay iti asideg ti balayda. Kabayatan na, agtultuloy metlatta ti panagronronda da Hepe Salvador, ket agpaspasarak da nga amangan no makakalap da metlaeng iti impormasyon. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. sapay ako matadang agpaisumutin ti maduktalan ta, Chief. Amangan ko na indagiti umili nga awan ti mararamidan tayo. Dayta nga rod ket, nakababay no kasta. Sa bagay, ang mga nadalang iti aglawlaw dagiti kabusor. Iso nga rod asana rumbang agsardeng tayo. Naskan nga agtignay tayo latta, Mendez. Saan tayo mapukawan iti namnama? Da tayo ti pan nakabagi ti lintag. Ket da tayo ti rumbang nga agbaligi kontra iti kinadakas. Chief, Amok asan a basta-basta dagiti kapuso. Anya day jay? at nagimloong, Chief! Ijay Mendez! Adda asok ijay. Ijay lakit iti nagtaudan ti gimloong. Kartingam! Nasken na mapantay jay! Nagdamdamag itay kanyak ni Monica. Ngam, di nakmaawatan. No apay nga naramit ko tikas jay. Kanayon ko nga ibaga delikado ti sitwasyon. No apay kano a pinapanaw ko dagiti polis. Ad-ado ti makasapol iti serbisyo dagiti polis. Saan da kami basta mapagaramidan iti takas. Ngam dagiti gagangay nga umili. Nalakadalaeng ang mapasakitan. At ada ka sa pulan dagiti gagangay nga umili ti serbisyo ti kapulisan. Isungain kadeng ko dagiti laengen umili ti bantayan dagiti pulis. Dagiti awan ti daway na. Tada kami, kabailan na kami sa lakniban ni Bogi. Ken kabailak met ida sa lakniban niya gina. Iso abay-bayan mi, at dagiti umili ti pagsirbyan dagiti pulis. Chief, nagano tinadangran iti napabitak abas? Mendez, Kartingam. Nasken at tumulong ta kadagiti adda ita ditoy. Sana rumbang abaybay ante ida. Matungpal, Chief. Dayjay, adda manen simangpet nga ambulansya. Kartingam, tulungan ta dagiti adda ditoy a rescuers. Di pa'y lakad si Kati nagpalawag dyan ata. Apay nga intulok mo, akasarita nagpay. Kasla di mo am-amo di anak mo. Saan ang makontento dayjay no siyakla ang ti makasarita na. Agaramid dayjay ti pamuspusan, tapno maamuan na ti agpaiso. Ngam no si kanjag palawag kan kwa na. Nalaka maawatan na. Jonah. Iso akasayaatan mo't laang ti imbagak, ada kayo laangan ti agsarita. Kan may sa, naipalawag mo mo't kan kwa na iti husto. Saan aya? Sa bagay. Isua. Mabitlaing, Jonah. Sungbatak lang nito. Ang mga nun napatag ti iyawag na. Chief, siyam ti kumpirmado api musay. Gapo iti pan nakapabitak ti bas. At dapat nagiti critical. Ngam na ipanan iti ospital. Anyan daytoy a napasamak. Chief, At dapay la dagiti kaso asaan tayo anasulbar.
ngem addamanen kastoy a napasamak. Talaga nga damang karkarit kanyak pogi. Hagasem tinaramid da. Pinabatak dati may sa ayunit ti Basko. Amo, hindi kayo unay. Laglagi pa niyo. Saan na da kayo? Tilihiti mo na kayo naganan dahil Abbas Company. Pugi. Naipanagan ti kumpanya ti boss. Iti may satal kanyo a tao. Malaksid kada kami kan ni Mayora. Awanan ti sabali pa yung makaam mo. Ako kuwayo gayam day jay. Abbas anapabata. Ika gumakapagtignayan ti amin na koneksyon tayo. Tapno nalaklaka amaamuan tayo. No asino ti responsable. Iti day jay anapasama. Sa dino ti papa na mama, kunak man ang awan tinaskan nga si Gaswam. Iha, nasken ang mapanak iti sentro. Personal nga amuak no anya tinapasamak iti inyawag kanyak dagiti pulis, anapabetak Abbas. Anya? Adda na pabetak Abbas? Adda iha, kat nasken nga daak ijay. Tapno maamuak no anya talaga tinapasamak. Angam, saan ka diya delikado, mama? Jack maibaga saan a delikado. Ngamnaskan nga aramidak na ito'y. Tasyak ti ina ti ili. Sumuratak, mama. Ay, saan? Saan iha? Agtalinaad ka laangan dito'y. Diyak kayat ngagmay-may ka ang mapan, mama. Iha. Saan ka nagdanag, iha? Saan nagmaymaysan ni mamam ama panijay? Kuyugak ni mamam. Papa. Leon? Hala, umay kansyon ha. Saan arumbang agtaktak tabay? Agtalinaid ka laangan dito balay, iha. Sa nabale, taada ni Pogi. Bilinag abantayan na kayo, kinising. Diyos ko, napalalo ti panagdanag ko balasang ko. Yaya ising. Agsasarunumet ten dagiti dakes a mapaspasamak dito'y lugar tayaw. Maasyanak ka ni mama. Monica. Iso ti kang runaan ang maapektaran. Gapo ka dagiti mapaspasamak dito San Bartolome. Ngarod ngem amog asaan abasta sumuko ni Ma'am Chuna. Natibker ni Mayura. Ket amog akabailan na asarang ten dagiti parikot adumdumteng kadatayaw. Mayora, madama pa lang ti investigasyon dagiti kakadwa kamang ti bomb squad. Hepe. Siyam ti kumpirmado na pimusa iti dayto a napasamak. Ngem adda pay dagiti kritikal na itera iti ospital. Hepe. Ikagumaan nyo nga amuan no asino ti responsable iti daytoy anapasamak. Pinagtignay kon dagiti tao, Mayora. Agkalkalapdan iti impormasyon. Nasaya at launay. O sige nga ro, tagpakuyog ang kanilyon. Mapan kami iti ospital. Diyos ko. Duantag nga ngabit kan patay ana itaray dito ospital. Abiktima tinapasamak apan nakapabutak tibas. Andyan da ito yung napasamak dito yung ili. Ito'y lang nabit. Nagsasarunod agiti pagteng anang ipaay itibuteng kadagiti lumugar. Ita, adamanan pa nagbeta ka napasamak. Padre Simon. Da kayo gayam, Don Leon. Anya ter aramiden dito ospital, Padre. May saka kadimet kadagiti biktima ti panagbatak. Saan, Don Leon? Nadamag ko tinapasamak. Isungay mayak dito ospital. Namuak kami nga dadagiti biktima na ipan ditoy. Kasta ka de. Uwan, Don Leon. Da kayo. Anya ter aramiden nyo ditoy. Kinuyog ko ni John. Tultulungan na dagiti biktima. Yaya ising. Nangag mo ka diti damag? Uwan balasang ko. Ay, Diyos ko. Unay unay dyan napasamak. Kaasimag dagiti biktima. Awan ti puso ti asino man anang aramid iti dayjay. Monica balasang ko.
Adulakit diti agkasapulan iti tulong. Anya ti kayat mo asawan. Kayat ko ti tumulong. Anya, ngambilin ni papaham adito'y talaeng. At dapay ni Bugi di tarwar. Yaya, nangag mo man tinay padamag. Kat kayat ko ti tumulong. Isa apan ako nak. Awan ti dakas na no tumulong ak. Lating itek, Monica. Maingot ti bilin ni Papa. Bantayan ka dito balay. Kat saan ka palabusan na rumuhan. Ngamang Bogi, nangag mo matimbagaksan ka di. Adda na pabutak abas, kaya't ko ti makatulong. Monica, araramidan na ni Mayora ti amin. Sigurado da ita. Mang Bogi, Kabisado mo ni Ma'am Chona. Isong ardari muarda ka ni Don Leon, saan ka di? Tapno kitain da, noan niya ti maitulong da kadag iti biktima. Iso alading ite. Katoray siguro nakaguran ako. San kalata palubusan na rumuar. Tatayta, tibilin ni Papa. Anya, Jonah. Nakasaritam aminen, ti pamilya dagiti biktima nga da dito ospital. Wen, Leon. Nasayaat niya rod no kasta. Amangan mo't no adda ti saan mo pa nakasarita. Nalpasen, siniguradok ang nakasaritak amin ida. Katimbaga ko noon niya ti may paay ko at tulong. Anya nga rod. Agawit tan, Jonah. Sumipngeten, amumet, delikado. Sige, agawid ta nga rude. Itay pa na pandamay orasyon na ken Don Leon, Narding. Simon, Amok no niya ti marikriknam. Maladingitan kaga po iti napasamak. makaritak, Simon. Narding. Dahil tati agpaysa. Panagrik na kat subsubukan dagiti managdakdakas ti kabaalan mi a pulis. Nya. Tano amiri sa naimbag dagiti mapaspasamak. Nalawag akas tati kayat nga aramiden dagiti awanan bain. Karkaritan da kami akamang ti pulisya. Ket day tati makagapo. No apay anakunak a makaritak. Naibaga kanyak ni Bogi. Akayat mo kumatirumwar itay, iha. Diya libak papa. Nang runa itay naamuak nga adugayam tinagbalin a biktima ti pan nakabutak ti bas. Inaramidan ni Mamam Tirombeng. Isu nga rod a kinuyog ko. Tamok anasken niya aramidan na ti obligasyon na. Kas inati ili. Papa, Husto pala di atap ko kat. Amok latan ti posibleng aramidem. Apaman ang maamuam no niya tinapasamak. Isu a biniling ko anaimbag ni Bogi. Katsapay la kuma, tadi mo kaguran ni Bogi ta inaramid na laeng no anya tinaibiling kenkwana. Dandanin to mga tirabi. Ngamjak may lagtuglap. Sana mapunas iti isip ko tinapasamak. Nagtured lakit din aya dagiti agar aramid iti may kaniwas. Dito San Bartolome. Agasam ti nagsasaruno ngay naramid na. Iso adyak mababalaw ni Narding. Numakarik na iti kasjay. Ikagumakon ti maturog. Tainton bigat. Masapa pasyarak ti pamilya dagiti pimusay. Apresyar klaw na iter aramiden nyo, Don Leon. Mayura ti asawag dito'y ilimi. Hepe. Katkas makita. Delikado ita ti sitwasyon. Don Leon, Isuanuan niya man ti may tulong mi. Ipagkayo laeng. agyaman ak Don Leon. Kastapay nga rod. Hepe. Bye. Bye. At dadagiti banag anasken alipatag paylaang itaakan ito. Tatirumbeng, masulbar mi dagiti nagsasaruno apagtang dito'y San Bartolome. Kasapulak itatinaan anay atulong.
Chief, adda na iyawag ang nasarakan ang bangkay. Anya? Asino daking bangkay tinasarakan dagiti pulis. Gagayem di uliwayan na dinggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.